Manamnamang agtalinaed tinalamiis a panyempo aging gana iti bulan ti Pebrero ken posible pay nga umabot daytoy aging gana iti umuna alawas ti Marso. Basar iti pag-asa, gapu pay laing daytoy iti epekto ti amihan wenno amyan. Itatawen 2026, 18.60 degrees Celsius ti kababaan ani record na temperatura iti probinsya ngem manamnama amariknapay tinalamlami sa panyempo kang runaanen kaditi mountainous areas. Para kaditi saan na narwam itinalami sa panyempo, nasken ti panagan-annad tapnon masalekniban ti bagi kaditi na duma-duma klase ti sakit. Ti naprediktaran iti pag-asa nga ti kalamiis na nga mabalin nga ma-experience iti lalo iti mountainous areas wenno mountainous region lalo iti Cordillera Administrative Region ket mabalin nga umabot iti 7.5 degrees Celsius po. Change na ti panahon tayo ket DJ bagi tayo mabalin nga so magrap met ti sabaling nga so expected nga sumabalimot ti marik na tayo so digiti makarik na tayo ti na dumaduma nga sakit like ti cold, cough, kasino ka sir. Manamnamamet ang mabukel ti dua aging gana walo a bagyo ti first half ti tawen 2026 ken posible ang mapasaran ti panagtudtudo na kang runaanen iti umamyanan na paset ti probinsya kas iti ili ti pagudpud, Banggi, Burgos ken Pasukin gapu iti Easterlies ken Shearline. Idawdawat ti pag-asa kaditi mangalap iti kanayon da panagan-annad no agturong da iti kabaybayan. Nasken nga agtalina edda nga updated tapnon mapakaamwandan no adda iti gale warning. Adagamin iti La Nina watch tayo tatta hanggang iso hanggang month ti DJF no iti December, January, February La Nina watch pa lang tayo. No once nga pumigsa gamin mat iti Shearline wenno Easterlies mabalin nga maapektaran na iti daddo mga parts iti probinsya tayo. Gabayatan na maud-udi alawas ti Marso aging gana ti bulan ti Abril ti manamnamang isarek ti dry wenno summer season. Kuna ti pag-asa asaan nga adayo ang mapasaran manen tinapasaran a kinapudot na iti napalabas atawen ken posible anangat nga to pay ti temperatura may record into no summer. Mabali na makaapektar daytoy kadagiti agad-adal ken dagiti mannalon. No di generic na tayo idi last year kasi na numalagip ko sir kat idi last year as in nga napudot dinaan na tayo. Naka-record tayo iti nakangat nga tong heat index idi sir kat mabalin nga kas J2 manen or mabalin nga ngumat nga to iti marik na tayo nga heat index manen sir iti kadeto nga year. Makapa-alarm malagta sir kasi no nakita tayo idi last year kat permiti pudot na diti nakadado ti suspension di classes kasi ado ti mapapektaran. So mabalin lata nga maalarma tayo kasi no napudot syempre sir kat ado ti maapektaran. Mabalin nga maapektaran pa idigiti mulmula tayo syempre kat no makurangan ti danom kasi sir. Mark Magdirila, Balitang Solid North.